Tuh. Sekarang kita mau panen lebah piston sata atau odeng. Jadi gini, kebetulan kita nggak tinggi-tinggi banget teman-teman ya. Nah, jadi sarangnya tepat di bawah kaki saya. Tuh, sarang teman. Nah, itu kan sarang lebahnya. Tuh. Wih. Malunya manjang ya teman-teman. Nah, kita coba tengok ya, nah sebelah lagi. Tuh. Sama nyampe belakang teman-teman. Tuh.